Nyob zoo na. Ua, Thaj Yeeb tsis txawj, Thaj Yeeb txiv caij na. Tsev, Thaj Yeeb a, ua zoo ib sim lub niag luag koj kawm ko taw. Nyob zoo os, ib tug me tub no mas nws ntshaw ib lub tsheb kauj vab no na. Ces nws taij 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 kom kuv mus lov ntsuag es yuav ib lub tsheb li no rau nws caij no ces taij tau ob peb hnub tuaj na, taij tau ob peb hlis tuaj kom kuv mus lov ntsuag muag es yuav ib lub tsheb kauj vab li no rau nws caij no. Ces hnub no nyuam qhuav mus yuav los txog ntua na. Lub no kim kawg nkaus, ib lub me me ai li no xwb os, nws Nyab Laj nws yog ib lab na. Ua koj txhob tsom. Me quav, me quav mas yeej caij tsis tau. Tab sis nws ntshaw ces nws yuav caij no ces. Nws yuav caij no ces thiaj yuav rau nws caij no yom. Ib lab no ces peb nyob rau cov neeg muaj ces kuj tsis luaj twg na, tab sis cov neeg txom txom nyem li yus no mas ib lab no mas kuj ntau, ntau kawg nkaus li. Ib xav tias tsis yuav li no, tiam sis me nyuam ntshai ces thiaj li lam tshwj zem yuav xwb na. Hais koj txiv, koj txiv ces hais muaj tsab tau taug kev li os. Lub no xwb los taij tau muaj ob peb lub hlis li na. Ces tsis muaj nyiaj yuav li ces hnub no ces thiaj mus yuav. Tseem kom kuv mus lov ntsuag es kuv mus yuav ib lub rau nws caij xwb na. Nws me me aiv, nws tseem caij tsis tau tau lub tsheb no tam sim no lawm. Cia cua caij no. Cia cua caij ib thib saib zoo cas no. Cia puas cua caij, puas cua caij puas laib no. Nyem ob tug feeb si, ib tug feeb pob tw ib tug feeb taub hau. Mus nce toj mas txhob nyem, mus nqis hav mas nyem. Tsheb no, tsheb tsis muaj sia. Tuav twg, tuav twg. Nej mas xyov nej, nej xyov nej mas. Ntsia tom taub hau mog, txhob ntsia hauv txhais ko taw mog. Thaj yeeb qis taub dua ka, thaj yeeb has cas. Duav mog, duav tsis nkhaus kiag li. Lub duav tsis nkhaus. Koj mam mus yuav tom laib. Tias los no mus yuav tom laib. Muaj kab mob li twb tsis yuav.